Афон Ешыратәи абаталиони аԥшыхәцәа актәи абригадеи ирыланы еибашьуаз еизеит ҳабҩык ашьха ахақәиҭтәра зхы ақәызҵоз рҩызцәа ргәаладыршәаразы. Ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ашьха аҭарцәразы аоперациа руак аҿы иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа. Агәыԥ Горец иалаз 29-ҩык ҳаибашьцәа усҟан аверталиот иҭарблит. Усҟантәи ахҭысқәа ргәаладыршәоит иахьа аветеранцәа. Ақырҭцәа рпозициа ҵҟьаны абра ҳанааи, абра метров 50, 60, абра ҳанааи, вертолиот абра иԥыххааса, убжь ҳахгылаҵәҟьоу авертолиот абра икажьын. Абра аҷкәынцәа авертолиот иҭыҵқәаз, нас, видимо, авертолиот анԥыржәа ақырҭцәа, иҭыҵқәаз 5 метрак, 10 метрак аҟынӡа иҳәзаны инеиз, рызегьы рыԥсқәа абра икажьын, ахәаҷамаҷа рцәа ажьы почти ирфахьан, ахәақәа иркны абра ҳархагылан. Ҳабҩык аҵыхәтәанынӡа аҭарцәра адҵа рнапы ианырҵеит Афон Ешыратәи абаталион. Урҭ ирыцлеит аԥшыхәцәа актәи абригада агәыԥ. Ԥхынгәы 22 аҽны, 33 шықәса раԥхьа, ашацкыраз шьапыла ашьха шьапаҿынтә ахалара иалагеит. Аҩбатәи арота иалахәыз ԥшьҩык амина иахыԥжәеит. Ашьха ақәцәан аибашьра аҽарӷәӷәеит, аха дара ирылшеит аҳаракыра агара. Абаталион командирс даман Фазлы Биҭарба, Қамс ҳәа изышьҭаз. Иара ахәра аниоу ашьҭахь абаталион акомандир инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟарҵеит Рауль Смыр. Ԥшьымш абра ахәы кны иҳаман, иҳажәлеит знык акәым, ҩынтә акәымкәа, ажәылара ҟарҵеит ақырҭцәа. Дара баталион рыман, абри Белый орёл ҳәа хвалённый, убарҭ иҳажәылт, урҭ, ну, рҭыԥ иқәҳҵеит, знык, ҩынтә, хынтәгьы абас ажәыларақәа ыҟан, аха аҷкәынцәа аӡәгьы деиҭамӡит, гәышԥыла ахы иаҿагылан. Ус иасҳәеит Кьылба, абри аҷкәынцәа ишьу, лыбаагаратәы аҷкәынцәа ҳзаашәышьҭ, ахәы ҳара аӡәгьы иаҳҭаӡом, ҳаԥсы ҳанха абра ҳаҟоуп, шьаҿакгьы шьҭахьҟа ацара аӡәгьы игәы иҭаӡам, абас иасҳәеит. Аиеи, иҳәеит. Мирод Ԥачалиа, аԥсаҭа бзиа, аҷкәынцәа иман дыхәнеит, аԥсцәа лыбааргеит. Ԥхынгәы 22 инаркны 25 рҟынӡа аибашьцәа аҳаракыра аанкыларазы аоперациа нарыгӡон. Аӷа ибаталионқәа Белый орёли Скорпиони иааиԥмырҟьаӡакәа артиллериатә хысрақәа мҩаԥыргон. Ҩымш ҳаибашьцәа фатәыда иаанхеит, ӡыдагьы иаанхон, машәыр шықәс аҵеџь ахьыҟаз рымбазҭгьы. Аӡы анҳау, афатә згәалашәода ҳәа еиҭарҳәоит иахьа ҳаибашьцәа. На второй день группа «Скорпиона», они оттуда прислали. Я правильно говорю? Да, да. Я здесь их на грузинском языке обманывал. Вот позиция, я даже и не. И они пришли к нам, я с ними на грузинском разговаривал. И когда они увидели, что это мы, начали убегать. Мы обстреляли их хорошо. И потом вот, ну, Алекс не даст обмануть, мы пошли в разведку. Да. Вместе. И восемь человек тогда их убили. Среди них был племянник Сосо Ахалаев. И вот мы его поменяли на 11 человек наших, которые на нижней зоне погибли. Ҳабҩык ахақәиҭтәра ҵак ду аман. Ари аҳаракыра ҭамырцәыкәа Камани Шроми рҿы аҽышьақәырӷәӷәара алшомызт. Урҭ агәаҩара иҭашәон, хыхьынтә аӷа дрылахысуан. Вопрос встал, что надо брать Ахбюк, потому что здесь сидели грузины, на Пианде сидели грузины, а наши вклинились, Шрому взяли, Каман взяли, а высоты остались за грузинами. Да, именно так. И тут вопрос стал взять этот Ахбюк. Ахбюк, когда вопрос стал брать, здесь многие батальоны отказались. Это было предложено не только нам. Мы вообще с первой бригады были, а это была здесь вторая бригада, это было вообще под ними. Гору нам пришлось брать, потому что люди отказались, мы поднялись совместно, взяли эту сопку. 4 дня мы здесь сидели. Абаталионқәа рацәаны ихәнеит. Ара аԥшьбатәи абаталион Гиви Смыр напхгаразы иҭоз ыҟан. Ара осетинцәа рбаталион ыҟан. Уи аамышьҭахь даҽа баталионгьы ихәнеит. Абри, нас, илҵшәада абас илыбааит. Абри ахаҭарцәра иҟалеит ииуль 22 рзы, Ешыра Афонтәи актәи абаталион, актәи абригада и разведгруппа, вот я говорил до этого, бригады под командованием Ромы Авидзба. После этого 25 июля ҳара ҳарԥсахит, баталион Горец, Вианор Ашба, Аԥсны афырхаҵа ианашьоуп, убри ибаталион абра ҳарԥсахит, убарҭ ҳарԥсахуеит ҳәа ианыхәна, 20-ҟа, 30-ҟа минуҭ иҵоу сыздыруам, Вианор дырхәит. Аԥшыхәратә гәыԥ арӷәӷәаразы ирыцын иара убас Муеид Шоровеи Заур Шинкавеи напхгара зырҭоз Ҟабардаа ргәыԥгьы. Еизаз аҩызцәа иргәаладыршәоит урҭ ргәыԥ шҟьалаз, аха Роман Аҩӡба дара дрышьҭаланы иԥшааит. Иахьа еизаз аибашьцәа ражәақәа рыла ирацәоуп ҳабҩык аҭарцәра, акәша-мыкәша адезинформациа. Вот здесь ещё был момент, после того, что абри ҳа ҳанырԥсаха аамышьҭахь, абра, нас, ажурналистцәа аурысцәа ихәнеит, абра афильм ҭырхит. Фильм иахьӡуп «Земля, которая никому не нужна». Там некоторые дают интервью, заняли Ахбиук, ждём дальнейших задач и тому подобное. Они пришли на освобождённую территорию нами. Вы понимаете? О нашем батальоне, о нашей разведгруппе бригады никто слова не говорит. Вот это всё неправильно, вот о чём хочу сказать. Дрызегьы џьабаа рбеит, иҭахаз зегьы ҳашьцәа роуп, ҳашьцәа роуп. Абра Ешбагьы ҳа ҳауп раԥхьа после ранения абнаҿы ухо 3 часа ночи Кварчели Гәарами сареи даҳԥшаан, иԥсы ихәшәон, ишьапы афҩагара иаҿын, дыхәнаагеит. Жәаҩык неит иара иҿы, ҳа ҳауп урҭ зегьы ҳәа. Уара убри ԥхашьароуп, шәаҟәыҵ. Абри ауаа аӡә иҟаиҵаз, уара иҟоуҵаз шәуцәажәо, аԥарала медальқәа ҟашәҵо, ауаа. Нас ҽакы исҳәар исҭаху, иахьа авоиакацәа вообще авторитет леит. Амҩа уанызаргьы, аинспектор уааникылар, молодёжь, удостоверение дурбар, вот это тебе что-нибудь говорит ҳәа иасҳәон уаҩԥсы, нет ҳәа сеиҳәоит. Нас уи узлеиламго. Абарҭ рызегьы иахьа иара са сахьахәаԥшуа ҳазнеиуа, кто вас просил воевать ҳәа, убригьы ҳарҳәо ҳаҟынӡа ҳнеиуан. Аибашьцәа инарываргаланы афырхаҵара аадырԥшуан амедиаҳәшьцәа. Урҭ иреиуан Иулиа Багаҭелиаԥҳа, Шьазина Џьапуаԥҳа, Ламара Чамагәуаԥҳа, Зинаида Ақаҩԥҳа, Оксана Аҩӡԥҳа уҳәа убас егьырҭгьы. Амца аҵаҟаҵәҟьа ахәцәа рыԥсҭазаара еиқәдырхон. Амедиаҳәшьа Раиса Кәырқьба дҭахеит лгәышԥы иалалаз аԥҽыхақәа ирыхҟьаны. Деиқәызкыз иргәаладыршәоит аҵыхәтәантәи лажәақәа. Аибашьцәа лыхәра аус адуланы иҿарҳәарц ианлыдгыла, лара илҳәеит аҳәса раҳаҭыр иасимволхаз ажәақәа. Ахацәа рнапқәа сыԥсы анҭаз искьымсӡацызт, уажәгьы санԥсуа аамҭазгьы шәсыламкьысын ҳәа. Илыхҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Аиааира ахә цәгьан. Иааидкыланы ҳабҩык ахақәиҭтәраан иҭахеит 38-ҩык иреиӷьыз ҳҵеицәа. Ҳара иаҳуалуп арҭ ахҭысқәа зегьы ргәалашәара, аиаша адырра, Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа ҳаҭыр ақәҵара. Убри ауп ҵакыс иамоу Афон Ешыратәи абаталиони аԥшыхәцәа актәи абригадеи иахьатәи реизара. Ирина Багаҭлиаԥҳа, Инал Лашәриа, Аԥсуа телехәаԥшра.